Pare 'a chiesa 'o Carmine, stu miercurì d' 'e muorte. Fanghiglia e segature tutt' 'a chiesa. Gente zappata fino a sotto 'e porte. E so' femmene 'e dint' 'o Lavenaro, neguzianti 'e vascio 'a Cucciaria, signore aristocratiche, pezziente, ferrare 'e Sant'Eligio, marenare, femmene malamente cu ll'aria d' 'e barracche 'e 'a Ferrara. E pe mmiez' a sta folla, 'e facce gialle, scemunite p' 'e guaje, miserie e schiante, na tanfa 'e pezzecagne e de sudore. Guardano tutte quante ncopp' a ll'altare maggiore, addò uno massargiento, mentre s'aspetta 'a benedizione, cu ll'ordine ca sona, luce, fra cera e 'ncienzo, 'o sacramento. E trase e ghiesce 'a dint' 'a sacristia comme a file 'e furmicole ata gente. Chi se ferma 'nnanze 'a scrivania pe fa di' quacche messa a nu parente, chi caccia 'o risordo cu 'a libretta p' 'a firma d' 'a semmana 'e ll'Abbitino. Veco nu richiamato d' 'o distretto. Cu 'e lente all'uocchie, 'e pile janche 'nfaccia, 'a mugliera vicino, nu figlio p' 'a mano e n'ato 'mbraccia. Chi guarda appeso 'o muro na giacchetta, na giacchetta 'e surdato, cu 'o pietto spurtusato 'a na palla 'e scuppetta, e appiso ce sta scritto, Caro denuto Alfonso, invocando la Vergine, fu salvo. Quacche femmena chiamma, è n'ata, è n'ata. S'è già furmata na prucessione, 'nnanze 'a cappella addò sta cunsacrata 'a Madonna 'mperzona. Arde 'a cappella cu 'o calore 'e cera. Veco sti mure attuorno cummigliate 'e ritratte 'e surdate, guardie 'e finanza, muzze, bersagliere, e ognuno 'e lloro tene 'a mamma o 'a sora ca 'a vascio 'o guarda fisso e chiagne. E 'o chiamma. E da n'uocchio 'a Madonna è nata isso. Quanta preghiere, che scungiure, e quanta vute, prumesse, lacreme. Che buo'? Sta dicenno na femmena 'ncravata 'nfaccia 'a Madonna. 'A vita mia, Carò, ma nun m' 'o fa murì pure a chist'ato, comm' a chill'ati dduje. Tu, t' 'o tiene astrignuto 'o figlio tuojo, 'e mie me l'hê luvato 'a sott' 'o ciato. Ogne casa nu guaio, dice na vecchia, e chell'ata cchiù forte, Che vuò cchiù? Pe vvuta e cera 'o bbì, vicino 'e rrecchie manco 'e ricchine. O bbì, me sto luvanno 'e scanne 'a sott' 'o lietto, che vuò cchiù? Chiagneno tutte quante. 'A puvurella cu 'a voce cchiù abbucata, scàveza, arrampecata p' 'e grade addò stu quadro ardente mentre more, minaccia 'a Madonna a tu per tu. Guardame a me, cu tico sto parlanno. 'E spalle d' 'a cappella 'a folla dint' 'a chiesa vede, sente, se move. Sta spianno. Cu tico ll'aggio. Quando fu p' 'a morte 'e Gesù Cristo 'ncroce, tu l'hê chiagnuto na vita sana sana e d' 'e llacreme meje mo nun te 'mporta. Nun te ne 'mporta. Nun te ne 'mporta. E cu 'e capille sciuote comm' a na pazza, ha stesa 'a mano e ha tuzzuliato 'nfaccia 'a lastra santa. Ma tutto 'nzieme ha dato tanto nu strillo ca s'è arrevutata 'a chiesa tutta quanta. Chiagne, alluccava, chiagne! Ll'uocchie 'nfuse, 'a lastra 'nfosa. È overo! È overo! È overo! Nnanze a sta mano aperta e cunzacrata ca nisciuno ha tuccato. Doje, tre voce confuse e poi scende e poi tutti.